sem eru umræðum öryggi í Reykjavík og fyrstur tekur til máls borgarstjóri. Forseti á geta borgarstjórn. Það er að gefnu tilefni sem að við förum hér yfir mál sem snúa að samningum við íþróttafélög í Reykjavík því að Hér er umræða þriðji liður á dagskrá umræðum öryggi Reykjavík. Ætlar þú ekki að vera fyrstu þar? Þá er það Heiða B. Hilmisdóttir fyrst á og svo æstur. Þá er Heiða B. Hilmisdóttir borgarfulltrúi fyrst til að taka til máls. Málshefjandi. Forseti, kæri borgarfulltrúar. Við ákveðum að setja hér á umræðu hérna öryggi í Reykjavík. Ekki ástæðalausu þar sem að hræðilegir atburðir sem hér hafa gerst hafa sannarlega haft áhrif á öryggistilfinningu fólks í borginni. Og það eru auðvitað mjög mikilvægt að íbúar teljist að upplifi sig örugga. Það eru auðvitað skerðing á lífsgæðum að upplifa óöryggi og það getur líka aukið hættu á ofbeldi ef að fólk upplifir sig óöruggt. Fyrir þá sem hafa orðið fyrir ofbeldi sem eru jú margir, þá eru svona hræðilegir atburðir eins og oft af þessi stað mjög erfiðir. Og ég hef orðið verið við það að margir stórhluti borgarbúa er að upplifa erfiða tíma. En þetta er stórt ofbeldi, stórt samfélagslegt vandamál sem við höfum auðvitað oft rætt hér og það er alveg sama hvort að þá vera að tala ofbeldi sem að konur verða fyrir eða karlar verða fyrir eða börn eða hver það er. Það er alveg sama hver verður fyrir því eða hver það er sem beitir. Þetta er stórt samfélagslegt vandamál sem við höfum ákveðið að berjast gegn í Reykjavík og það hefur verið gert lengi og hefur verið gert vel. En við þurfum auðvitað að gera betur. Og það sem er mikilvægast er í rauninni að muna að ábyrðin á ofbeldi er alltaf þess sem að fremur ofbeldisglæp. Sá sem verður fyrir ofbeldi ber ekki ábyrgð. Aldrei. Við getum gert ýmislegt til þess að gera borgin okkur öruggari. Þannig að fólk beiti ekki ofbeldi. Við getum skipulagt hana betur og við getum þannig að engin svona myrkra skúmaskot leynist þar sem fólk ræðist eða getur beitt aðra ofbeldi á þess að til þeirra sjáist. Við getum lýst borgin okkur betur og við getum gert samninga eins og við höfum gert við lögregluna heimilisofbeldisverkefnið samangef ofbeldi sem virkilega er að skila góðum árangri. Við getum líka gert samninga við skemmtistaði eins og við höfum gert þar sem að fyrst og fremst er það fræðsla sem að fræðsla starfsfólk sem að mun skila því að ég tel að ofbeldi mun minnka í Reykjavík á skemmtistöðum. En það sem að fyrst og fremst þarf að gera, það er fræðsla og það er viðhorfsbreyting þannig að fólk beiti ekki ofbeldi. Og það er það sem að konur í borgarstjórn hafa lagt áherslu á og þegar við funduðum í fyrra, í tilefni þess að það voru 100 ár liðin frá því að konur fengu kosningarétt, að þá var þetta tillaga kvenna í borgarstjórn. Það var að við myndum stofna nefnd, sérstaka nefnd sem einungis inni gegn því að hér liðist ofbeldi. Þegar konur fengu kosningarétt, þá settu þar það á dagskrá að þær vildu fagna því með því að byggja Landspítala. Þær vildu tryggja það að íbúar landsins ættu sjúkrahús þar sem þeir gætu farir þegar þeir eru veikir. En okkur fannst svona viðeigandi að horfa á þá og sem að steðjar að konum og börnum helst í dag, helstu heilbrigðis ógnina sem stæðir á konum og börnum í dag með því að búa til þessa nefnd. Og þar höfum við verið að fylgja eftir þessum verkefnum, bæði þeim verkefnum sem voru komin af stað, áður en að nefndin var
stofnuð og borgarstjóri hefur oft fórustu um og fyrirverandi borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir líka og fleiri. En við höfum líka verið að vinna að nýjum verkefnum og við erum að vinna að aðgerða áætlun gegn ofbeldi í Reykjavík. Við erum þá að endurnýja í rauninni aðgerða áætlun sem var til, sem að var aðgerða áætlun gegn kynbundnu ofbeldi og ofbeldi gegn börnum. En við ætlum að láta hana ná til aðeins fleiri þátta. Við getum... Eitt af verkefnum sem við höfum, sem við erum stolt af, sem við höldum að muni skipta miklu máli, er Bjarkarhlíð. Það er eitt af því fyrsta sem við rauninni komumst að þegar við fórum að vinna aðgerðaáætlunina á fundi, að við vildum að það væri til staður þar sem fólk sem hefur orðið fyrir ofbeldi getur farið og fengið hjálp. Það skiptir engu máli hvenær þú varst fyrir ofbeldi eða hvers kyns ofbeldi, það er aðalega þú getur farið og fengir hjálp. Við höfum líka lagt að áherslu að þeir sem að beita ofbeldi geti farið eitthvað og fengi hjálp en þeir verða að fara á einhvern annan stað. Aðgerðaáætlunina núna erum við að vinna með heilsugæslunni á höfuðborgarsvæðinu. Við erum að vinna með embætti landlæknis, kvennaathvarfi, lögreglunni, stígamótum og neyðarmótugu. Og við heldum að með því að ná svona mörgum að aðgerðaáætluninni þannig að allir eigi aðgerð og allir eigi eitthvað í hennu og allir taki þátt í undirbúningnum að þá mun hún skil okkur betri árangri. Við höfum líka samráð við fleiri aðila og við höfum boðið upp á samtal við ýmsa aðila og það er margt sem kemur út úr slíku samtali sem fer aldrei á blað og verður aldrei hluti að aðgerða á allum. Það að fólk þekki hvort annað og deili upplýsingum og deili tölfræði, neyðamótugan og lögreglan eða kvennaathvarfið og lögreglan og hérna drusluköngufólkið og við. Það er líka mikið virði í sjálfu sér þó svo við séum ekki að skrá það neins þar niður. Þannig að mér erist líka mjög skemmtilegt að við að Reykjavíkuborg sé staðurinn sem býður upp á þetta samtal og ég held að við getum verið stolt af því. En verkefni okkar er sem sagt að skapa borg, skapa þannig samfélag að hér líðist ekki ofbeldi og það sé öllum ljóst sem að koma til Reykjavíkur að hér líðist ekki ofbeldi. Og á fundum ofbeldisvarnanefndar hefur í rauninni komið fram að tíðni ofbeldis er frekar að aukast í Reykjavík heldur en minka sem er áhyggjuefni. Ég held því að þetta samkomulag örugga skemmtistaði og örugga miðborg geti verið mjög mikilvægt en við sjáum einhver síður að mikið af því ofbeldi sem að mikið af því kynferðisofbeldi sem að er að aukast núna er ekki að eiga sér stað þar. Það er að eiga sér stað á heimilum fólks, á gistiheimilum og hótelum. Þannig við þurfum líka að ganga lengra og við þurfum að skoða hvernig við getum haft áhrif á það að fólk beiti ekki ofbeldi. Já, við getum auðvitað sett upp myndavélar í almannarými og við getum frætt fólk sem er dýraverðir eða við getum fengið lögreglunni til að vera oftar á götunum en við getum auðvitað ekki verið allstaðar. Það sem er líka mikilvægt þegar við erum að tala um eins og núna, við höfum verið að tala mikið um myndavélar og við höfum verið að tala mikið um hérna, aukna löggæslu, er að passa alltaf að hérna, við höldum í alltaf til haga að ofbeldi er samt aldrei þolanda að kenna. Þetta er svona fín lína, þó að skipulega borgarinnar og svona, það skiptir engu máli hvernig út klæddur og konur eiga að geta gengið hér um einar um borgina og upplifa sig öruggar og karlar eiga að geta gert það líka. Og sama í hvað ástandi þeir eru og sama hvernig þeir eru klæddir þá byrja þeir aldrei ábyrgð á því að þeir verða fyrir ofbeldi. En já, við getum skipulagt borgina, við höfum gert þetta samkomulega með öruggar skemmtistaði, við erum með þetta sama gegn ofbeldi verkefni og borgarstjóri hefur verið í samráði við lögregluna að auka tíðni lögreglu á götum úti.
Við höfum lagt fram aðgerðir sem eru í vinnslu til að koma í veg fyrir mansal í Reykjavík. Mikilvægasta forvörnin til þess að forða því að börn verði fyrir ofbeldi, það eru þetta einu af þessum hræðilegu staðreyndum sem hefur komið upp á síðustu árum, að eitt af hverjum fimm börnum, róttast eitt af hverjum fimm börnum verði fyrir ofbeldi fyrir 18 ára aldur. Það mikilvægasta sem við getum gert, það fræðsla og forvarnir. Það verkefni sem hefur verið þróað í Vesturbænum sem heitir Opinskátt ofbeldi og ég held að við eigum að skoða það alvarlega að það muni ná til fleiri hverfa. Í Svíþjóð hefur verið unnið með svona no tolerance fyrir ofbeldi í nokkrum skólum. Þetta svona skilgreint verkefni þar sem að það engin tolerance fyrir neins konar ofbeldi. Þar sem að þetta hefur verið gert strikt, þar hefur ofbeldi minnkað og krökkunum líður betur og námsárangur drengja hefur batnað. Því það líka álag fyrir drengi að alast uppi því að vera kúl og töff og hérna og að sé allt í lagi að berjast. Þá langar kannski ekkert að berjast. Þetta verkefni sem við höfum verið að þróa hér, sem opinskátt ofbeldi, byggir á bók sem kom út sem heitir Ofbeldi gegn börnum, hlutverk skóla. Hún kom út í janúar 2014 og ég held að hérna, við ættum klárlega að byggja meira á því verkefni. Og mér sýnist, ég búin að sjá skýrslu sem hefur verið tekin saman hérna, sem er undirbúningi að gefa út hvernig þetta, hvernig hefur tekist til og mér sýnist að það sé mjög góður hérna niðurstöður úr því. En við þurfum líka að greina það hópa sem eru í áhættu að lenda í ofbeldi í Reykjavík því að mesta áhættan þrátt fyrir allt ekki í miðborginni. En hópar sem hafa verið nefndir eru heimilislaust fólk, ekki síst heimilislausar konur, fólk sem á í vímuefnavanda og þar geta skaðaminnkandi úrræði eins og húsnæði fyrir fólk í neyslu komið startinn. Innflytjendur, við sjáum í heimilisofbeldisverkefninu að það er hærra hérna, hlutfell innflytjenda en hérna, þar og við viljum skoða af hverju það er og eins er það svona hluti af þessu Safe Cities verkefni sem við tökum þátt í sem á vegum Norrænu ráðherranefndarinnar. Hluti af því að tryggja að fjölmenning sé í raun fjölmenning, að öllum líður þannig að þeir séu hluti af samfélaginu. Því að leiða einhverjum líður þannig að hann sé ekki hluti af samfélaginu og fólk sem að upplifir að það sé ekki hluti af samfélaginu fyrir að hópast saman, þá kemur hætta á hópamyndun og þar getur myndast ákjósanlegar aðstæður fyrir alls konar öfgahópa að ná fótfestu og það viljum við alls ekki. Og við getum lært ýmislegt af hinum Norðurlanda þjóðunum sem að sumar hverjar hafa lent í því að í borgum hefur slíkt umhverfi skapast. Þannig að þetta er líka aðgerð gegn ofbeldi, að tryggja fjölmenningin sé í raun hér. Fatlað fólk er í meiri hættu að verða fyrir ofbeldi heldur en ófatlað fólk. Við höfum verið með fræðslu í gangi gagnvart þeim sem að búa í húsnæði sem að Reykjavíkurborg á, en við þurfum að gera meira og ég finn á hagsmunasamtökum fatlara, þeim finnst bæði ríki og sveitafélög mjög róleg eftir að þær niðurstöðu komu sem að sýndu fram á hversu algengt ofbeldi gegn fötluðum er. Aldraðir, það líka verið að greina rauninni betur og betur að aldraðir eru líka hópur sem að á í hættu að verða fyrir ofbeldi og við þurfum líka að mæta því og skoða í hérna og koma með einhverjar aðgerðir farin. Varandi konur og börn, þá eru verða margar tillögur að því. Það hefur líka verið talað heilmikið kynferðislegt áreiti. Það kom út skýrsla sem sýndi að kynferðislegt áreiti er eitthvað sem að konur almennt upplifa, til dæmis í ferðaþjónustu. Konur sem vinna á veitingastöðum og konur sem vinna á hótelum og gistiheimilum eru mjög
varnarlausar oft gagnvart kynferðislegu áreiti og það er eitthvað sem við þurfum að hugsa kannski varðandi festu samkomulagi sem við vorum að skrifa undir að við vildum vera ábyrgur ferðaþjónustaðali og þá viljum við bjóða upp á einhverja leiðir þar. Okkur langar líka að bjóða upp á einhverja leiðir fyrir hótel og gististaði til þess að sýna að þar sé brugðist við ef að fólk grunar að óbildi eigi sér stað á herbyggjum eða annars staðar. Við erum svo sem ekki komið með alveg leið þar en það er fyrirmyndir frá Bandaríkjunum og frá Evrópu þar sem að hótel eru farin að merkja sér sem klám og vændisfrí og mansalsfrí hótel. Og fólk er farið að leita á netinu af því að slíkum hótelum. Þar sem að fólk almennt er gott og fólk almennt er ekki að beita neitt ofbeldi og fólk almennt vill ekki eyða sínum peningum hjá fyrirtækjum sem að hafa þræla eða láta ofbeldi líðast innan sinna veggja. Þannig að ég held að það sé líka, en þarna eru líka möguleikar og gæti líka tengst markaðsetningu okkar sem ferðamannaborg. Það má líka segja má líka ræða við þá sem að er að markaðsetja borgin okkar, fyrir utan landsteinina kannski ekki síst, að við erum líka friðsælborg, við erum ekki bara tjamborg, við erum líka menningaborg og friðsælborg. Já, eitt af því sem við höfum talað er, sem vantar í Reykjavík, er karlaathvarf, karlar sem verða fyrir óbildi. Þeir geta farið í Bjarkahlíð sem ég nefndi áður, en hinga til hefur kannski verið minna af stöðum fyrir þá að leita til. UNICEF-verkefni sem við höfum tekið þátt í, sem hefur þó verið að fókusera á almannarýmið, við höfum tekið þátt í því. Og eiga þessar aðgerðir sem við höfum verið að tala undanfarið, kannski akkurat svolítið vel við þar. Það er eitt svolítið, ég hef verið svona að kynna mér hvað aðrar borgir eru að gera til þess að koma í veg fyrir ofbeldi. Við erum auðvitað að vinna þessa aðgerðaáætlun og mist en mikilvægt að við séum að kynna okkur hvað aðrir eru að gera. Og Svíar hafa verið að vinna mjög markvisst að því að koma í veg fyrir ofbeldi á mörgum stöðum. Og ég man ég taldi upp einhver nokkur atriði þegar við rættum með ofbeldi en ekki fyrir svo löngu. En þau hafa verið að tala varandi almannarýmið og öryggi og þar sem fólk upplifir sig órugt í almannarými, þá sé það ofta því að þar sé einsleitur hópur. Og þess vegna mætti leiða því líkum að ef að konur á Íslandi fara að verða hræddar við að vera á götum úti, eða vera á laugaveginum til dæmis, eftir miðnætti helgar, að þá gæti ofbeldi aukist því að þá yrði þar kannski einsleitur hópur og einsleitur hópur en nú er. Þannig að þær hafa verið að fara í Svíþjóð, hafa verið að markvist greina þetta og fara inn á til dæmis torg, þar sem að karlar hópuðust saman. Það var verið að fara þangað inn með svona prjónagraffiti verkefni. Það sem þið fá konur til að koma og settist á torgið og prjóna. Og við það verður upplifuð fólk samfélagður örgara og það ofbeldisglæpum fækkar. Þannig að það eru margar leiðir til sem að er verið að fara og margt svolítið merkilegt. Þau hafa líka verið að benda á konur taka almennt minna pláss í almannarými. Kallar taka almennt meira pláss. Þegar konur eru í almannarými þá eru þar yfirleitt að fara eitthvað. Það eru einhver erindi. En kallar einhvern veginn í þeirra menningu virðist vera meira að einhvern veginn vera í almannarýðinu. Og þess vegna hefur mikið af þeirra aðgerðum verið að reyna að fá konur líka til þess að vera þar. Ég held að við getum þó að við séum að tala um að
óbildisbrotum sé að fjölga frekar í Reykjavík, kynferðisóbildisbrotum er að fjölga í Reykjavík, allan að tilkynningum til neyðamóttöku hefur fjölgað, heimilisóbildismálum hefur fjölgað, þá það ekki endilega slæmt. Það getur líka verið gott að fólk leiti sér hjálpar og tilkynni þar sem það kemur upp því að það versta er í rauninni fyrir heilsu fólks og líðan er að ef það situr inni með óbildis reynslu og hérna leitar ekkert og það kom okkur í rauninni ekki óvart að það er því fjölgun í heimilisóbildis tilkynningum og ég held að við eigum að líta það sem jákvæðan hlut en enga síður þá er borgin okkar frekar friðsæl borg og við erum ekki svona í samanburði við aðrar borgir þá erum við frekar örugg borg og jafnvel öruggasta borgin höfum við leyft okkur að segja. Þannig ég held að við verðum að passa okkur á einhvern veginn leiðar er mikilvægt að við tölum þetta og við gerum allt sem við getum. Það rosa mikilvægt að við séum heldur ekki að tala þannig að það auki á óöruggi borgarbúa. Af því að stór hluti af því að upplifa ekki eða upplifa frelsi og bara líða vel og upplifa hamingju og það er að maður eigi borgina eins og allir aðrir og maður geti gengið óhultur og bara hræðsla hefur neikvæð áhrif á heilsu. Þannig að mér finnst það mikilvægt. Við getum verið stolt af Reykjavík. Við erum að gera mjög margt, við erum að vinna markvist að því að koma í veg fyrir óbildi. Á mörgum vígstöðum, við erum í samstarfi fjöldaðala og óbildisáttanefndin er að vinna aðgerða áttlun og við munum líklega að leggja fram tillögu jafnvel áður en hún verið tilbúin aukna fræðslu fyrir börn og ungmenni í samstarfi vonandi við jafnréttisskólann og skólafrístundasviði. Þar sem að það er svona kannski besta leiðin sem við höfum til þess að koma í veg fyrir óbildi í framtíðinni. Með borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir loki máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson er næstur á mælendaskrá. Forseti og borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúanum Heiði Björg Hilmisdóttir fyrir að koma hér upp og rekja vinnuna í óbeldisvarnanefnd. Þetta er auðvitað líkt og borgarfulltrúin segir, mál sem að brennur nú orðið á mörgum og hefur vakið fjölmiðlar athygli og það er fínt að fá svolítið fram líka hvað borgin er að gera mikið og hefur verið að gera mikið í þessum efnum og þar sem að óbeldisvarnavernir nefndir náttúrulega vettvangur til þess að halda utan þetta allt saman og vera leiðandi og stefnumótandi. Og svo er líka mjög gott þetta að leggja áherslu á forvarninar. Við eigum að vera að setja fókus á að koma í veg fyrir ofbeldi og setja ábyrgðina á gerendur. Þetta ekki með þeim hætti að vera ekki með neinar aðrar aðgerðir sem að stuðla öryggi á borðið myndavélar og lýsingu og það að hanna borgina þannig að fólk geti verið örugt í borgarrýminu. En þetta er mjög mikilvægur punktur og ég held að það sé ekki engir svakalegir draumarar fólknir úr því að setja markið á það, það sé hægt að draga verulega úr ofbeldi með því að kalla fólk til ábyrðar og vekja þetta samtal í samfélaginu það nákvæmlega hvaðan ofbeldi kemur, hverjar orsakirnar eru og hvernig við getum svona sem manneskjur og sem samfélag bara haldið dálítið utan hvort annað í þessum efnum. Og líka varðandi svona líka öryggisráðstafanir að hafa þá hreinu nákvæmlega hvað skilar árangri og hvað ekki og halda því til haga að stundum getur bara falist í þessu falskt öryggi. Eins og með öryggismyndavélar að þær nýtast náttúrulega fyrst og fremst til þess að rannsaka mál eftir að brot hafi verið framin.
í þeim löndum þar sem að hefur verið lagt mikið kapp á að fjölga myndavélum, þá, þá hefur það sýnt sig að það dregur ekki endilega úr glæpunum. Því að brotin eru kannski þess eðlis að, að, að fólk, þetta er svona stundar, stundar glæpir ykkurir þar sem að fólk er ekki mikið að, að plana fyrir fram hvað allar að gera og þá er það ekki að hugsa það hvort að það er einhverja myndavélar á staðnum endilega. Og svo náttúrulega líka það sem að er búið að dekka allt með myndavélum, þá, þá er það kannski orðið svona norm sem að fólk spáir ekki í. Þannig að það, þessu öllu er, mikið, er mikilvægt að halda til haga. Þannig að ég vildi bara aftur, aftur þakka fyrir þetta og sýnist vera mjög vel haldið á þessum málum og gott, a, gott að við séum upplýst um þetta og og líka það sé velt fleirum hlýðum á þessu en, en tæknimálunum sem að ekki er kannski alltaf mesta athygli og fólk kannski sér, sér sem töfra lausnir á, á málunum. Og ég get sagt það sem mikil svona tækni og tölvumaður að, að tæknin er náttúrulega, eru frá, veit okkur frábær tæki til að gera ýmislegt en, en þau leysa ekki allt og þá þarf að átta sig á takmörkunum þegar tækninar. Takk fyrir. Það er borgarfulltrú Halldór Auðar Svansson lóki máli sínu og þá hefur borgarfulltrú Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir óskað eftir því að taka til máls. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Það tók mér svona smá tíma að hérna áttum á því hvert umræðan hjá frummælandanum borgarfulltrú Heiðbjörg Hilmisdóttir var að fara en eftir að hafa hlustað hana þá var hún að fara svona yfir kannski þau atriði sem að Reykjavíkurborg var að gera til þess að tryggja öryggi. Og síðan kom borgarfulltrú Halldór Auðar Svansson hérna upp sem var einhverjum með kannski svona smá heimspekilega nálgun á því hvað væri hvernig við sköpum öryggi og hvað er það sem skapar öryggi. Og mér langar kannski bara bæta aðeins inn í þessa umræðu bara nokkrum vangaveltum sem að kannski snúast lögfræðilega um eða svona réttar heimspekilega um hver sé tilgangur refsinga og fælingamátt refsinga, hvort að þú veist það hafi eitthvað að segja og eins og borgarfulltrúinn Halldór Auðar Svansson fór yfir, þá náttúrulega er oft stundarglæpa ræða og fólk kannski ekki að, yfirleitt ekki að velta fyrir sér refsi rammanum við þeim brotum sem er verið að fremja. Það er alveg rétt og þar spilar, það er náttúrulega hlutverk löggjafans að fara yfir það og meta í hver skipti sem að refsi ramm er ákveðin við einhverjum brotum. Síðan er það náttúrulega hverju fælingamáttur, sem sagt, að við framkæmum ekki brot, við fremjum ekki brot af því það er ákveðin fælingamáttur, til dæmis er talað að umferðasöryggismálum og sé til dæmis háar fjársektir séu almennt til þess fallnar að hafa meiri fælingamátt heldur en lægri fjársektir. En svona flestir eru samt sammála því að það þurfa að fylgja einhverjar svona refsingar þegar að það er brotið. Þegar lög og siðareglur samfélagsins eru brotnar. Það er gamalt máltæki sem segir að það þurfi heilt þorp til að ala upp barn. Og það er kannski samfélag sem að af okkur að amma bjöggu við. Þar sem að það voru ekki GSM-símar og það voru ekki eftirlitsmyndavélar. En það vissu allir nokkurt veginn hvar allir voru og hvað fólk var að gera. Og þá komum við að því sem að felst í því þegar borgarsamfélag myndast og Reykjavíkurborg með þéttingu byggðar til dæmis. Án sem var að taka það eitthvað sérstaklega upp, en það er svona það virðist nefnilega að vera eftir því sem að nándin er meiri, eftir sem við lifum þéttar saman, því meiri er andlega fjarlæðin á milli fólksins sem býr í stigaganginum, í sama húsinu, í sömu götunni. Og það er kannski eitt af því þeim verkefnum og þeirri áskorun sem við stöndum frammi fyrir hvernig getum við vakið samfélagslega ábyrgð okkar á meðborgum.
Og það er ekkert að þetta líta fram hjá því að þegar það kemur, þegar kemur ókunnugt fólk inn þá náttúrulega vakna upp spurningar hver er hann, hvaðan kemur hann, hvað er á bak við hann. Ég sé á það svolítið svona auðvelt á Íslandi að maður er að, þegar maður hittir nýjan einstakling, maður er kannski búin að ræða við hann í tíu mínútur, þá vitum við, við vitum hvaðan hann er í hvað, grunnskólan á fórni, hvað íþróttafélagan æfði, hvað menntaskóla, úr hvað hverfi. Það er svona kannski það sem skapar að einhverju leiti öryggis tilfinningu. Við vitum fólkið. En síðan förum við einmitt inn í það þegar að borgir stækka og samfélag stækka að við krefjumst meiri lýsingar. Það þarf að lýsa borgina betur upp til dæmis. Af því að við erum hrædd við myrkri, við erum hrædd við óþekkta, hrædd hvað kann að leynast þar. Og til dæmis þegar við erum að skipuleggja borgargarða og borgarrými, þá náttúrulega mjög mikilvægt að taka þetta upp. En ég held að einhverju leiti er fælingamáttur öryggismyndavéla til staðar og það er hlutur sem við, hvort sem það er hinn í borgarstjórn eða vettvangi lögreglunnar eða löggjafans, við þurfum að skoða og við ættum kannski að fá upplýsingar það frá nágrannas þess að löndum okkar hvernig það hafi virkað þessi fælingarmátur. Seltjarnarnes hefur til dæmis öryggismyndavél þegar keyrtir inn og út af Nesinu, skils mér. Og svo hugmynd hefur komið upp meðal annars í Skerjafirði veit í hverfisamtökunum eða í íbúasamtökunum þar að setja svoleiðis myndavél upp líka. Þetta kannski eitthvað svona sem að hverfisráðs fulltrúar okkar í hverfisráðinu gætu rætt sína milli hvort að þetta sé svona einhver vilji borgar búa til þess. Það er náttúrulega nágrannavarsla sem hefur verið mjög virk í mörgum götum en samt mjög misvirk. En það er samt sem maður gott úrræði en það er kannski svolítið haldlítið úrræði fyrir að maður hreinlega veit ekki hverju búa í stigagangum hjá sér fyrir eftir 4 ár. Og ég var það hérna, mér minnist eftir ég bjó í Bólstaðarhliðinni, þá flutti bóndi af Suðurlandi á aðra hæðina og hann var ekki fyrrkvöli blokkinn fyrir að hafa búin að bjóða mér í kaffi. Og ég var búin að búa hann í 2 ár, eða það reyndar að búin að búa hérna, að það nú leikti íbúinu sinni og komin í bæ. En hina þekkti ég bara ekki neitt. Og held mér þess að þegar ég hafi búið hann að það sýstir hans dagt vekkjar sem flutti upp fyrir samfélagið er bara þannig að okkur er orðið alltaf mikið saman. Og við getum ekki stjórnað því, hvorki gegnum leik, held ég, grunnskóla eða með einhverjum lagasetningum hérna eða reglugerasetningum með ákvörðunum, hvernig við hugsum með náungan. En ég ætla að vona bara, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra, en við þurfum kannski bara að taka það til okkar. Þú stoppum og athugum þegar bíllinn út í vegakanti, þú stopp þar að það þurfi einhver aðstoð. Vistu, ef við sjáum einhvern sem er hérna í vondu veðri með pokana fulla lappu bónus bjóðum far. Það er hægt að gera alls konar svona hluti sem auka á traust. En við þurfum samt sem maður að taka líka umræðana til dæmis öryggismyndavélar og aukna lýsingu og aðra slíka þætti hérna á pólitísku vettvangi. Að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá. Forseti góðir borgarfulltrúar. Þegar að stofna var til þegar nefndar og ofbeldisvarna nefndar Reykjavíkur sem að var til í framhaldi af fundi kvenna hér í borgarstjórn. Þá tók ég sæti í þessari nefnd og þar hefur verið gott samstarf ein og önnur verkefni. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi kom hér inn á til dæmis verkefni Bjarkarhlíð sem að ég segi að ég bind miklar vonir við. Við höfum auðvitað eftir að sjá hvernig þróast. En það er auðvitað mjög mikilvægt að það sé gott aðgengi, hlutlaust og gott aðgengi fyrir fólk sem hefur orðið fyrir ofbeldi. Og eflaust getum við alltaf
mynd okkur á að við getum gert endalaust betur og það eigum við að gera það sem það er raunhæft og eðlilegt að gera. En forvarnirnar, til dæmis á síðasta fundi í nefndinni, þá rættum við mjög mikið gildi forvarnan og það hlýtur alltaf að vera mikilvægasta atriði. Hvernig getum við komið því inn hjá öllum okkar börnum og öllu okkar fólki, hvernig á að haga sér í samfélaginu? Og við vitum það að það útilokar ekki allt, en það getur haft svo mikil áhrif að við eigum að sjálfsögðu að leggja mesta áherslu á það. Það er líka ódýrast til lengri tíma litið. Í tengslum við þá ræðilegu atburði sem að hafa orðið að undanförnu með hvarfi og andláti, morði á Birnu Brjánsdóttur, og þá auðvitað erum við mjög upptekinn af stöðinni eins og hún er núna. Og umræðan, til dæmis öryggismyndavélar, hefur breyst alveg gríðarlega. Umræðan var svolítið mikið öryggismyndavélar þannig að fólk hafði áhyggjur af því og ég man eftir fjöldamörgum greinum öryggismyndavélar og umræðu og fréttum þar sem að fólki fannst kannski að þetta væri svo mikil árás á inn í einkalíf. Og þetta verður að það alltaf að ákveðnu marki. Dómsmálaráðherra var held ég bara hreinlega í morgun í viðtali út af þessu þar sem að hún lýsti því að það yrði unnið samkvæmt stefnu uppsetningu myndavéla og endurnýjun. Nú hef ég ekki séð þá stefnu eða þekki hann ekki alveg hversu miklu á að bæta við að myndavélum, en það er lykilatri í þessu að þar sem eru myndavélar að þær virki. Og auðvitað fögnum við því að þær skuli hafa orðið til þess að hjálpa til við þetta hörmulega mál sem er svo ofalega í hug okkar allra. En það eru auðvitað leið að þá auðvitað hljótum við að velta fyrir okkur söfnun upplýsinga og ég var til dæmis að ráðstefni í Hörpu daginn, það sem var nú ekki verið að tala beinlínis um þetta, heldur bara var verið að tala sjálfkerandi bíla og sjálfvirka bíla og bíla með sem að munu og sem eru komnir á marka sem að alfarið eða sem sagt hafa alls konar svona fítusa, tölvu fítusa og eru erlendis, minnsta kosti, tengdir þannig að þeir senda endalaust upplýsingar okkur. Þannig að við erum auðvitað alltaf meira og meira að fara inn í umhverju þar sem er verið að senda upplýsingar okkur. Og þess vegna var, eins og á þess að ráðstefni Hörpu, þar var Helga Þórisdóttir fórstjóri persónuverndar að einmitt að ræða það hver á upplýsingarnar þig. Það auðvitað fer ekkert á milli mála þegar það er einhvað mál í gangi eins og þegar afbrot hafa átt sér stað, þá auðvitað hefur lögreglan fullan aðgang að slíkum upplýsingum. En þetta er eitthvað sem við verðum líka að ræða og megum ekki hika við að ræða leið og við tölum aukið öryggi í almanna rými. Og ég segi fyrir mitt leiti, við eigum að hafa þar sem eru vélar, þá eigum að hafa þær góðar, þær eiga að geta lesið bílnúmer og þær eiga að geta stuðlað að auknu öryggi og aukinu öryggistilfinningu. Og allt það sem við höfum verið að tala í nefndinni á að stuðlað aukinu öryggistilfinningu, hvort sem það er lýsing á klambratúni, betri undirgöng, betri lýsingu undirgöngum, allt sem að stuðlar að aukinu öryggistilfinningu. Og það er eins og við vitum og þá eru það börn og unglingar og konur sem að hafa svona minnstu öryggistilfinninguna í þessu rýma. Og við eigum að gera okkar þess að bæta úr því. Og svo bara aðeins að lokum að því að hér var að gera samningur daginn örygga skemmtistaði og þá sé ég þegar ég var að skoða þetta aðeins að þar var ágætis vinna að baki og svo sá ég að 2008 hefur líka nefnd skilað af sér einmitt öryggismál á og við skemmtistaði borgarinnar. Þannig að það er auðvitað búið að vinna mjög mikla vinnu í þessum málum. Og ég var einmitt bara að skoða það inn á vef mannréttindaskrifstofu borgarinnar þar sem að 2008 hefur verið einmitt lögð til aukin löggæsla, meira samráð, frekari námskeið, meiri fræðslu kynferðisafbrot, bætt lýsing og viðurkenning, að líka tala þar í tölum, að veita þeim skemmtistöðum viðurkenningu sem að standa sér vel í þessum málum.
Og það væri kannski eitthvað eins og Heiða Björg Hilmisdóttir kom hérna inn áðan þessum hún var vitna til Bandaríkjana að segja að það slíki skemmtistaður geti jafnvel einhvern veginn mert sig eða fengið slíka viðurkenningu. Það er borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og þá er borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að taka undir þakkir til Heiðu Bjargar Hilmisdóttur formanns óbætisvarnanefndar og þakka nefndinni í heild fyrir það frumkvæði sem hún hefur sýnt í þessu málaflokki. Ég held að hún hafi á svona stutta starfstíma sanna gildi sitt. Eftir hinn að hryggilegu og hræðilegu atburði sem urðu á dögunum að þá held ég öllum að við liði eins að það veri fyllst ástæða til að fara yfir ýmislegt í þessu og það höfum við gert. Bæði hefur ofbeldisvarnanefnd tekið málið upp og ég hef rætt það á fundum með nefndinni og fulltrúum lögreglu. Það eru einhverjum fimm þættir sem hafa komið upp eða borið hæst. Það eru mál sem varða lýsingu sem getur skipt máli varandi öryggistilfinninguna, öryggismyndavélar og borgaráð hefur þegar samþykkt tillögu um fyrirkomulagið að fjölgun þeirra og fjármögnun þess. Í þriðja lagi hvernig hægt er að gera skemmtanalífið að öryggari vettvangi og samkomulagið um örygga skemmtistaði skiptir þar máli. Þar eru skilgreindar skýrtar aðgerðir sem að skemmtistöðum er ætlað að uppfylla síðan þar sem að lögreglu snýr, þar sem að slökkuliðinu og eldvarnaeftirliti snýr og þar sem að borginni snýr. Og þetta skiptir verulegu máli og á undanförnum dögum hafa skemmtistaðir sem ekki eru þegar orðnir aðilar samkomulaginu haft samband og vilja núna ganga til liðsviða. Og það er mjög mikilvægt og jákvætt vegna þess að það breiðir út jákvæða og rétta menningu þegar skemmtanlífið annars vegar því að ég held að við séum alls sammálum að við viljum hafa gott og öflugt og örugt skemmtanlíf í borginni. Í fjórðalagi snýr þetta síðan að sýnilegri löggæslu og miðborgarvakt og þetta skiptir mjög miklu máli, bæði að nóttu sem degi og við munum fara yfir viðbúna lögreglu á næstunni og það má velta þið fyrir sig hvernig hann hefur þróast, hvort að það hefur verið gengið á langt í niðurskurði á undanförnum árum því að svigrúm lögreglu til að gera allt sem hún telur sig þurfa að gera hefur ekki verið nægilega gott. Og fimmti þátturinn er það sem lítur að fræðslu eins og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir kom inn á. Við erum líka búin að setja niður starfshóp örugga miðborg sem á að fara yfir þessa þætti, vita hvort það sé eitthvað sem er upp á vanti og það eru fulltrúar mannréttindaskrifstofu og ofbeldisvarnanefndar skrifstofu eign- og atvinnuþróunar umhverfis- og skipulagssviðs höfuðborgarstofu og verkefnisstjóri miðborgar sem eiga að koma að þessu. Og hópnum er ætlað að fylgja eftir samkomulaginu um örugga skemmtistaði og annað sem kann að koma upp í hópnum. Og þannig held ég að tíminn hafi verið býsna vel nýttur en leið þurfum við öll að vera vakandi. Umhverju getur líka breyst og við getum þurft að taka á nýjum þáttum sem lúta öryggi en við eigum sem fyrr að keppa því að Reykjavík sé öruggasta höfuðborga Evrópu og þess vegna heimsins eins og hún hefur að mörguleiti verið þegar við horfum á tölfræðina en tölfræði er ekki nóg, við þurfum líka að tryggja að því fylgi eðlileg og rík öryggistilfinning þegar það er alveg rétt sem hér var nefnt eftir því sem að fleirum finnst óhætt að fara og vera meðal fólks að þá sköpum við öryggi hvert fyrir annað og þannig borg er góð borg. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu, fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðsundi þessum lið og umræðið er lokið og
já, fyrirgefðu. Þá er það Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrú sem tekur næsti máls. Forseti, að geta borgarfulltrúar. Ég hef ekki tilsaði að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Það hef ekki verið alveg vissum hvert ég var að fara hann fyrst af því ég myndi ekki alveg sjálf af því ég held ég að tala miklu lengur með þessa gervigrasvelli. En hérna, en já, ég var sérst að reyna að fara gegnum þetta allt saman sem við höfum verið að gera og svona það sem mér var efst í hugavarandi öryggi og ofbeldis forvarnir í Reykjavík. Ég bara tekundi það að þekkingur algjörlega bráðnauðsileg. Við verðum að vita hvað það er sem að veldur ofbeldi til þess að geta spornað við eða spornað gegn ofbeldi. Og við þurfum að vita hverjir verða fyrir ofbeldi og við þurfum líka að fá innsýn inn í hugarheim þeirra sem að beita ofbeldi til þess að geta komið í veg fyrir að fólk beiti ofbeldi. Og allt þetta erum við að vonast til þess að Bjarkahlíðin geri líka. Hún verði eins konar þekkingamiðstöð, safni þekkingu, þannig að þangað verði hægt að leita og fá upplýsingar ofbeldi. Við hefum líka að tala að hún myndi safna saman, það er gríðalegt magna gögnum sem er til víða. Það er eitt af því sem við hefum líka komið stað í ofbeldisvarnanefndinni að hérna, allir eru að búa til eitthvað fræðsluefni en það er ekki alltaf sem að það fær nógu mikla dreifingu og margt af þessu er mjög gott og þyrfti að fá mikið meiri dreifingu og sýningu og allt það. Varandi fælingamátt þá refsinga, það er fælingamátt og refsinga. Það hefur sýnt sig í vændismálum að því hærri sem fjársektirnar eru, því meiri fælingamáttur. Og það að gera vændiskaup refsiverð breytti hegðun fólks, til dæmis eins og í Noregi, það var gerð rannsókn þar. Þar sýndi að viðhorf ungra manna til þess að kaupa vændi breyttust við það að gera það refsiverð. Þannig að klárlega hafa refsingar hérna, fælingamátt. Og það er mikilvægt þess vegna líka að hafa eins og öryggismyndavélar svo að hægt sé að upplýsa glæpi þannig að fólk komast ekki upp með það. Og það er líka svona skýr skilaboð inn í samfélagið og okkur er ekki sama. Og við ætlum, þú veist, ef einhver verður fyrir einhver þá verði það skoðað. Varðandi vantraust og slíkt sem að Sveinbjörg Birna sem byrst áttu komin á. Það finnst mér þetta mjög áhugavert vegna þess að ég held í rauninni að við höfum aldrei áður treyst svona vel ókunnugum. En maður horfir á Airbnb og fólk er að lána íbúðurnar sínar og jafnvel lána sófana heima hjá sér og það er að bjóða ókunnugum fólk í mat og hérna og fólk um allan heim er einhvern veginn að skiptast á íbúðum þó það er aldrei heyrst og það er eitthvað svona fallegt traust í því og hérna, þetta er þessi deilihagkerfi. Þannig ég held að mörgu leiti þá hérna, sé það svolítið kannski svarið við óttanum ef við höldum áfram að treysta hvert öðru. En um leið þá eykst líka, það eykst ótti og það eykst líka þessi öfgahyggja og sama tíma í Evrópu og fólk að fara svona, við höfum séð það, þannig að maður veit ekki alveg hvert við erum að stefna, en ég er með svarið, það er jöfnuður, það er bara svarið við því að skapa frið og ró í Evrópu og í heiminum. Það er að fólk upplifi sig sem hlutar samfélaginu, upplifi sig ekki sem minnimáttar eða meirimáttar, upplifi sig ekki merkilegra en aðrir eða ómerkilegra en aðrir og allir hafi hlutverk og getið þetta ekki þátt í samfélaginu og sínum forsendum. Það minnkar ofbeldi og það var rannsóknir sýnt. Jafnrétti, auðvitað er hluti af því, kynja hérna, jafnrétti og líka fjölmenningin. Við getum öll búið hérna saman og treyst hvert öðru og enginn sé að beita ofbeldi. Og þar sem að meiri jöfnur ríkir, þar sem að jafnrétti er meira, og þar sem að fólk er vant að búa í fjölmenningar samfélagi, þar er ofbeldi minna. Mér er mjög gleðilegt að
fleiri skemmtistæðar að taka þátt í hérna átakinu okkar gegn eða verkefninu okkar gegn óbildi á skemmtistöðum og í almannarými og bara minnst að allir skemmtistæðar að taka þátt og hérna ég vona að við getum tekið fleiri slík skref mjög fljótlega minnst að við öll eigum að taka bara skýra afstöðu gegn óbildi og við getum gert það til dæmis með því að við erum ekki hrædd við að fara út á götur og við erum ekki að hvetja neða letja fólk til þess að taka sér til þess að gera það sem það langar til en leiðu auðvitað tryggja fræðsli þannig að fólk viti hvernig að bregðast við og viti að kunna setja sín mörk og hérna viti hvað eðlilegt og hvað óbildi og annað slíkt sem við getum farið í seinna þessi hræðilegu örlög Birnu Brjánsdóttur það fengið mikla athygli og fengið á marga ég get alveg sagt það fyrir mig, það fekk mjög mikið á mig ég hérna það er mjög erfitt mál en leið þá verðum við að muna að þetta er ekkit einstakt mál og hérna það að ung kona verði fyrir óbeldi er hræðilega algengt það er ekkit langt síðan að önnur ung kona hérna var myrt bara af því hún fór með einhverjum vitlausum manni af hérna úr skemmtanalífinu. Þannig að mér finnst að ef við getum einhvern veginn gert eitthvað átak núna, aukið hérna fræðslu og reynt að gera borgin okkur öruggar fyrir ungar konur, þá finnst mér það fallega gert í minningu þessarar ungu konu og allra þeirra ungu kvenna sem hafa orðið fórnarlömb óbeldis sem eru allt margar. Það er Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við ræðu sína og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég ætla að nota þetta vera bara að loka orðin hjá henni Heiðu. Ég varð eiginlega bara að koma inn á tvennt, sko. Deilihagkerfið er traust gegn gjaldi. Það er bara þannig. Vegna þess að þú ert hvort sem það er Airbnb, þá ertu að bara lána eignina þeirna gegn gjaldi og tengist ekki beint þessu traust umræðu sem ég var að tala. Og sama eins og með hérna, deilahagkerfi með hérna, bílana eða homeshop, þá ertu reyndar að skipta milli fólks án gjald. Þannig að við þurfum að hérna, aðskilja þetta milli. Ég heldur reyndar að þessi umræðu sem við ætlum bara að taka út og tjarnið eitthvað 12 gott tækifæri fyrir gangi Borgarstjórnarsali. Og svo það náttúrulega, jú, fræðslan alveg góð og reyna að skyggnast inn í hugarheim gerenda, þú veist, bara lesið í dómasafni eins og að leggu sig, þú veist, manni langar ekki rosalega mikið að skyggnast inn í allan hennar heim gerenda, en þú veist, það víst nauðsynlegt til stundum til að komast áfram. En við þurfum að fræða fólk og við þurfum að fræða fólk sem að kemur hingað, bæði sem gestir og þeir sem ætla að koma hérna og búa með okkur, það hvernig við horfum á kvennaréttindi, hvernig við styðjum réttindi kvenna, hérna sé jafnrétti á milli kynjanna, hér á engin neinn, við eigum okkur sjálf hvort sem við erum konur eða kallar og þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða mjög alvarlega, mjög fljótlega. Í tengslu við það við vorum að, sem kemur undir lið borgarstjórnar á, borgarás og eftir að taka til þessum fleiri hérna hælisleitum til Íslands, við þurfum að upplýsa fræða þetta fólk allt saman mjög vel það fyrir hvað við stöndum hérna á Íslandi. Og við ætlum að standa fyrir því að tryggja hagsmuni ungra kvenna, barna og karla eftir því sem við á líka því það er ekki bara þeir sem eru gerendur til þess að Reykjavíkur borg og landa okkur allt verður öðrugt. Takk fyrir. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvör. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðsindu þessum lið. Og við tökum, hér búið að vænta allir bókanir, já, við tökum hálftíma